Colis Pays, le meilleur de l'île de la Réunion, chez vous en un clic, et Réunionnais du Monde vous présentent Lot koté la mèr. Aujourd'hui, dans Lot koté la mèr, on parlera de cinéma, de chorégraphie, de maloya et de bonnes résolutions pour 2017. Fin 2016, Sak la mor, le premier long métrage 100% réunionnais d'Emmanuel Parot, a été sélectionné au prestigieux Festival du film international de Vienne. Découverte. Hein, nou lé pi ansanm, nou lé pi ansanm, arèt. Arèt, arèt, nou lé pi ansanm. Eh, lès amoin trankil, dakor ? Ça n'a rien à voir. Moin lé la pou aou, moin lé la pou sa. Arèt, tous pa moin. Déza, déza, mi koné pa. Lès amoin, lès amoin trankil. Mé arèt, Patrice, vien, moin lé la pou èd aou. Patrice. A shak foi ke ou di sa, sé ke ou la bezoin de kèlkin. De plus en plus apprécié, le maloya a continué sa percée en métropole en 2016, que ce soit sur toutes les bonnes radios, les scènes, les pique-niques ou encore dans les ateliers de maloya qui font de plus en plus d'adeptes. En juin dernier, l'association Olori, une association pour mettre en valeur les danses traditionnelles d'essence africaine, a invité la chorégraphe réunionnaise Florence Boyer pour un atelier de découverte et d'initiation au maloya. Cette semaine, dans l'agenda des Réunionnais du monde, on se remet des festivités de la fin d'année avec un peu de sport. Samedi, l'Excelsior Saint-Joseph affrontera Lille en 32e de finale de la Coupe de France de football. Une bonne raison d'aller les encourager face à ce géant de Ligue 1. Fin 2016, la deuxième édition de l'Alternatival, un festival de musique pour faire découvrir les endroits uniques de la ville de Bordeaux, a fait la part belle à La Réunion en invitant le groupe Dalonaz Maloya. Avec Met en forme, Lando, un Réunionnais de Lyon, nous propose un freestyle pour annoncer ses projets de 2017 et surtout pour bien commencer l'année. Yo ! Zot i vé konèt koman le son i kon, i kon, i dakour. Kom, kom, koman, kom, kom, koman. La vibe sé bon, la bas i donn é domoun savour. Kom, kom, koman, kom, kom, koman. Konèt koman le son i kon, i dakour. LAA, LAND. Yo ! Mi èm bien kan la bas i donn, la bas i bun. Pas le mikrofone ke mi dégom é donn le maksimom. One bird pou mon bann, mèm dan Babilone. Ghetto dom tom, fire burn, pa d'bibi kadom. Koifé mi bèd, donn sa mi bat dedan. Lé gars lé vif, konpétitif, fé konpétitèr konpétan. Té, zot koméra i gard pa moin. Pa bezoin alé vant partou ke la mizik té la grandi dedan. Pa bezoin vanté, pa bezoin koz an plis, mèt ridim, gèt mi kin, mi kas an dé oubien mi kas an 10. Si ou vé santé, mèt ton blaze su la lis, mé san sérié. Mi pa an sound system, si ton bann faz lézis. Mi vien défoulé, défoulé, mi tinn télé, ma pa la ki ou lété la ton kayé, mi gingn sélé. Pa bezoin vanté, pa bezoin koz an plis, mèt ridim, gèt mi kin, mi kas an dé oubien mi kas an 10. Yo ! Èske nou yèm sa, koman ou yèm sa, koman ou yèm sa, nou yèm sa ? Yes, I. Zot i vé konèt koman le son i kon, i kon, i dakour. Kom, kom, koma, kom, kom, koma. La vibe sé bon, la bas i donn é domoun savour. Kom, kom, koma, kom, kom, koma. Konèt koman le son i kon, i dakour. Kom, kom, koma, kom, kom, koma. La vibe sé bon, la bas i donn. Eh ! Yo, eh, mon vibe san fèrmé, i sort déor. Maron Libèrté, i sort déor. Gadjanbé, gadjanbé, sort déor. Al kayanm èk mon djanbé, hey, hey. Mon vibe san fèrmé, i sort déor. Maron Libèrté, i sort déor. Gadjanbé, gadjanbé. Al kayanm èk mon djanbé. Mon ras kréol, mon lang kozé dirèk, mi revandik. Parol lé vré, mon flow lé pir, mon stil lé otantik. Mi shant in resanti, pa la pou tas tantine. Na sa ti ral dandi é dot i zoué lé bandi. Tout bann mod zot imit, repran le mèm gimmick. Fé le show dan klip, mé an vré zot bann timid. Stop it, espès ti pip, moustik gout mon tipik. Ton son lé dan vid, demann NDJ koman i kick. Ti fé le banlieuzar, ti blag an fransé. Isi na pi linspirasion, dalon bin alé vann lay. Té za pa fatigé fé bann son la tay. Moin mi préfèr alé raga a lansièn an freestyle. Boum ! Eh ! Kom, kom, koma, nou lé kom, kom, koma. É domoun sa vou, kom, kom, koma, kom, kom, koma. Konèt koman le son i kon i dakour. Yo! LANDO. Ké nou yèm sa, kom ou yèm sa, nou yèm sa. Na bann trin i spas, mon pot. Nou ariv dousman, tard pa. Pou Liza la kam, né la, big up lé Will, dan la plas, ékout sa, ékout sa. Ouais, ouais, eh, Lando, i donn la fors o Maïko. Lékip tip Silion, i démèrd o Maïko. Le poto éro, sa fé pèt le Maïko. Na osi Jazzy Staya, i burn o Maïko. NDJ, LJB, i kick o Maïko. La CSIK, i étonn o Maïko. Mi na inn dé kouzin, i dévlop o Maïko. Lé gars la kour 411, i reprézant o Maïko. Big up, sa ti donn la fors, mon frèr, dan lé projé. Né la, follow ma beat. Hey, hey, tout lé gars lé la, prézan si la plas. Bam, bam, Riel, koné sa, Tchoubik, sé la Belgique. Lé gars si Lyon, Paris, Avignon, Orléans, né la, Montpellier, big up, big up. Mister Léza Double One, lo Jamaïcain, Selecta Noji. Yes, I, big up sa. C'est tout pour aujourd'hui. La semaine prochaine, dans Lot koté la mèr, on parlera de Réunionnais dan fré et de Street Clip 974.